Cus. Waduh, ini abang pagi-pagi bawa rombongan ke tota-totet, malah ganteng-ganteng banget. Bang, rumah gedongan di Cendana, roti buaya dipakai dasi. Ini abang sama rombongan dari mana mau kemana, bang? Kalau lewat kampung sini udah ada bahasa permisi. Waduh, sebelumnya ayo ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mohon maaf nih bang, kalau kedatangan Bang Fahmi bersama rombongan datang kemari kurang enak mungkin hati abang dan saudara-saudara sekalian. Emang kata Bang Fahmi, orang tua umpama keramat kalau ngomong mesti hati-hati. Bang Fahmi datang bersama rombongan dengan segala hormat, tolong kiranya diterima dengan senang hati. Oh, jadi kedatangan Bang Fahmi kemari udah niat lah. Bang, kalau masalah niat dari belum subuh sampai belum biar robek, Bang Fahmi dan niat buat datang kemari. Waduh, Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang abang udah niat datang kemari nih, orang-orang sini pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud kedatangan Bang Fahmi sama rombongan datang kemari? Belum tahu, Bang. Emang belum ngomong-ngomong Bang Fahmi? Emang kata Bang Fahmi ada siang, ada malam, ada rembulan, pasti ada matahari. Kalau bukan antara Konia yang ada di dalam nih, nggak mungkin Bang Fahmi bersama rombongannya buat datang kemari. Oh, jadi Bang Fahmi datang ke sini sama babanya lantaran Ponia. Iya bang, lantaran perawan Konia, masalah lantaran nenek-nenek, Bang Fahmi datang kemari. Aduh bang, agak salah abang ke pasar Jumat di lemari, tapi saya kagak ada daun kuncinya. Kagak salah Bang Fahmi sama orang tuanya datang kemari, tapi sayang Ponia udah ada yang punya. Rujuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Fahmi ngajiin. Biar kata di dalam perawan Konia udah ada yang punya, agak ngerti Bang Fahmi minta dijadiin. Waduh, jadi kagak ngerti juga bang. Kagak ngerti bang. Kayaknya bang mending abang pergi ke Senayan daripada abang ke Cikini. Daripada niatan rombongan abang agak kesampean, mendingan abang agak kaki dari sini. Waduh, gimana nih Bang Fahmi? Kita suruh angkat kaki dari sini. Ayo Bang Fahmi. Emang kata Bang Fahmi, ibarat baju kepalang basah, nasi udah jadi bubur. Nih biar palang pintu, hati kepalang tanah. Nih sesama kayak juga bakal kabur. Oh, jadi abang kagak bakal mundur. Kagak bakal mundur bang, bagaimana mau mundur? Belakang desa banyak buat orang. Waduh, kayaknya bang kalau begitu bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di sini nih Bang Andi punya palang pintu, gak ngizinin abang masuk sebelum dipenuhi dulu persyaratannya. Oh jadi kalau mau masuk kampung sini kudu ada syaratnya kan? Ah, mau dapetin perawan orang apalagi Bang Andi? Kudu ada syarat itu syaratnya. Bener, Bang. Emang jangan palang pintu, palang kereta tadi pagi saya gigitin. Kalau syaratnya emang kudu begitu, sampai mana nih Bang Fahmi yang bakal turun? Oh, jadi abang mau denger syaratnya bang? Iya bang. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang ngumpet mantu. Pasang kuping abang biar terang nih, adupin jago sini satu persatu. Tuh. Ini bang jagonya bang. Aduh, ini jago kecil amat bang. Eh bang! Bang, kenapa hijau ditusuk belati? Ada perahu lurus jalannya. Eh udah banyak jago yang saya zaman ini lihat jalan lurusnya. Jagonya Bang Andi ini bang tidurnya aja di atas pohon. Oh orang sakti bang. Dia nggak punya rumah. Orang susah sih. Bang, cukup. Kalau mau panjang-panjang langsung aja nonton di YouTube. Iya, saya mau Betawi modern. Boleh, boleh. Baik dong bang, kata Bang Fahmi ada ikan bawal ada di kali, abang jual nih, Bang Fahmi beli musuh nggak Bang Fahmi cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Fahmi hari. Eh Bang Bintang sawan awan, ayo pengen beli satu, berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoannya Bang Fahmi yang ada beli satu persatu. Waduh, mana bang? Nih bang. Bang, punya Jagoannya tanah, Bang tanamin Fahmi. sawi, badan basah habis mencangkul. Aye belum sempurna dianggap anak Betawi kalau belum bisa main pukul. Waduh, keluarin. Tuh. Ini jagonya kembaran yang ini bang ya? Bukan main. Ini bang jagonya Bang Fahmi, orang-orang SD 6 tahun dia 3 tahun bang, Saking pinternya. agak ada biayanya, orang Cukup susah. jangan banyak-banyak, ini baru kembangnya, ntar buahnya. Itu kembangnya. Iya bang, Lah buahnya mana? ini ntar. Bang, Keluarin lagi jagonya. Bang, kalau abang nyari orang paling jago, saya mundur. Kalau abang nyari orang yang paling ganteng, saya maju paling depan. Iya. Mau apa lu? Aku mau berkelahi dulu, pantun dulu boleh. Udah mending izinin Bang Fahmi masuk ke dalam. Entar dulu, Bang. Yang demen sama empoknya bukan Bang Fahmi doang. Saya juga demen. Bang, Abbas anak Betawi asli, orangnya hitam matanya jeli. Biar kata lu datang di sini bikin hati gua gerok nih. Takut jengkal pun gua nggak bakal pergi. Tahu? Bang, silaturahmi jangan cuma hari Lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ya. Bang, di sini berkelahi kalau menang bukan jadi ukuran. Ah. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Wah, damai, Bang. Waduh, jangan mau, jangan jadi damai. Waduh, bohongin, Bang. Waduh, dibohongin. Lawan. Tuh Bang, jagonya Bang Fahmi. Orang pekerjaan, orang Betawi yang berantem. Emang begitu, Bang, ini sebagai simbol ukurannya seorang laki-laki kalau dia udah siap rumah tangga, Bang. Oh iya, Bang. Jadi ini sebagai simbol lelaki bahwa dia udah siap rumah tangga. Iya, Bang, aktualisasinya melalui palang pintu. Nih, nih. Ah, hai, hai, hai. Masuk lagi. Ah. Wah, ini tuh. Habisin jangan sampai kalah. Ini, Bang, kalau jagoan Abang kalah terpaksa Bang Abang nggak bisa masuk. Aduh, bagaimana nih Bang Fahmi kira-kira kalau kita sampai nggak bisa masuk? Masih ada lagi. Tenang, masih ada dua putaran ya, Bang Fahmi ya. Bang, bantuin keroyok. Buset, makin minta dibantu. Kata badan gede ini kali. Masih juga. Kepala bagian mana? Potong makan, Bang. Potong apa? Bukan tukang ayam. Pesan terakhir nih. Hah? Bang, pesan terakhir. Dua nih Bang Fahmi. Kuburin saya di makam pahlawan aja, Bang. Waduh. Ah. Maaf, Pak. Maaf, saya kira yang saya bawa jago. Makin tukang kilo tempatnya. Coba bagaimana? Syaratnya kudu ngerebut palang pintu, jago-jago abang udah pada kalah. Apa ada lagi, Bang, syaratnya? Dulu, Bang, itu masih syarat pertama, masih ada syarat keduanya. Banyak bener, Bang, syaratnya. Ya, iya, Bang, mau dapetin orang sini, Bang. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak kampung sini belajar mengaji lagu si kayaknya saya pengen. Oh, jadi abang syarat kedua abang minta lagu sike. Bener, Bang. Kudu bisa ngaji. Kudu bisa Bang, ngaji. bukannya takabur, bukannya sombong nih, Bang Fahmi pernah, Bang, seminggu di dalam musola. Oh, dia ngaji. Kita ngaji, Bang. Baik dah, Bang, saya cuma bisa bilang kalau ngaji jangan kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu sike, nih sekarang saya yang bawa ini. Ya, Bang. Ya. Assalamualaikum. Bang, cukup, jangan panjang-panjang. Kalau mau panjang-panjang, datang, Bang, ke rumahnya Bang Fahmi. Mau belajar ngaji. Anterin anaknya sekolah. Bagaimana, Bang, syarat pertama kudu robek palang pintu, jago-jago abang udah pada kalah. Syarat kedua kudu bisa ngaji, kudu bisa bawain lagu singkek. Abang udah dengar sendiri suaranya. Apa ada lagi, Bang, syaratnya? Baik dah, Bang, silat abang jago, ngaji juga abang bisa. Saya di sini cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, buah kue ini dialap-alapin. Bangga bukan sekedar bangga, emang menantu yang kayak Bang Fahmi yang keluarga arep-arepin. Ahlan wa sahlan.